Perkenalkan, nama saya Arsatika Pulianti Tenabanua. Saya dari kelas B, Prodi S1 Keperawatan. Saya akan menjelaskan bagian-bagian dari pernapasan. Mari ikuti video saya. Lihat, apakah ada pernapasan cuping hidung? Bayi muda ini mempunyai pernapasan cuping hidung. Pernapasan cuping hidung merupakan pelebaran cuping hidung ketika bayi menarik napas. Lihat dan dengarkan, apakah ada suara merintih? Bayi muda ini merintih. Saudara dapat mendengar suara lembut yang pendek-pendek ketika anak menghembuskan napas.
Bayi muda ini merintih. Baik, sekian penjelasan dari saya tentang pernapasan. Terima kasih.